Hatar khusus tuh ke punguan. Na adong dia katano perserahan nama bain punguan marga. Molo didok punguan ni marga anak boru beri ibe beri satuluk duhita disi dinalahu asarap pita. Nagabi bui sada uleu. Aladang nagabi dapot tita be manang na bui ro akasi solhot sudi siya buna pasugit baik dia kadonga tubuh nang diboru beri ibe beri alai adong dua ka sipata naso dapot manang na ikut dang tersurat dia ke anggaran rumah tangga manang na ART anggaran dasar dang ikut tersurat alai marningok dita dia kapadohan nyo puta si julu-julu tubuh perbuini hasta na sumar lauk bota ingok dita ka dia kahata jaladang lupa hita dia katona ahame contoh molo boru bere ibe bere dang say ikum mabuan ulus molo adong ulau ni sada punguan manang marulau sada punguan ni molo tu hula-hula nakaning batatu si panupahi mana sida alay arong manasa nasa jujuk pinarwahon nian dihatao do di mga jana na jut alay gudang do naso menerima dia kapadohan sada contoh yun nakaning punguan ni sada marga tuga si hobing anak boru bere ibe bere totu iya bere anak ni boru ibe bere hela ni boru na totu bolo hula-hula marga si hobing marulaun buima boru bere ibe bere ni nalahu makubesi manang si panupahi nang dia kana mardonga tubuh jadi lapatan na dang sudi huruk nakaning mabuan ulus isarani ubay ma contoh na sederhana ia mangkar batu sulang ma boru hobing na tutu bere do ibe bere dang gabi mabuan ulus na sida do parbuipir isarani Roma udah ngetupungan akan adibona mang na ditano perserahan tabe maro parbuna pasugi musi pasahat sinamot manang buli di pasahat matu dongat tubu na adong ditano perserahan sahat matu punguan adong na diba madok say atas nama punguan dang salay alaruhut do na taulehon tabay pipunguan on nasa tulok duhita dia kana mamuka uleon manang na mga lanjuton uleon ditano perserahan on na siya bona pasugit wan kaning isarani molo boru do maruleo manang na pasahat betu sulang totu bere na kaning dang nagay mabo perbuipir dang jala dang macalo na sida dihata tuhur ni boru ayo makna dui tukaro pesi sama boru molo nang mangida tutur do nang mangida umur molo nang utua do na mangkar betu sulangon daripada pariban na madohono atau tu na sida boru si panupahi molorope na risida uduran ni hule-hule manoropi uduran ni hule-hule sai dui iya na mabuan aka sibuan ni hule-hule na baik berupa aka kado rupa ni nasotar buan ya ka hule-hule na makuti aka deke ido parnoni na sida dada na gabi mabuan ulos do aka tapar buipir atu na mangihuk mamusi molo bere maruleo
atas nama punguan musik bere ni punguan ni atau tu boru nunga bui rap dohot hula alai ibe bere nakaning tetak dodang bui mabuan perbui pir tu isi do nasida bui ikon ianakon ni ibe bere idu alai bolo ibe bere pa sohot anak bato tu bui mana sidara uduran ni punguan manang na hula mana kubai ma contoh na sederhana musi hatia boru memasuki jebu iba ma pestana manang ngarong dihata akan umaing na dibe mangupoi manang na mamasuhi do akahata na asing eso malas do dibuat punguan mulu buru nakan na mamasuki jebui tu bere ibe bere dang nagawi dohot na sida mabuan ulos dohot hule atong do bonin na sida do fungsini na sida di punguan ni molo di anggaran rumah tangga bumi merdelen anggaran rumah tangga ima sedia maka iuran na hubar nunang tersurat alai dia tia ulauni manupahi manasida manang mengurupi merhiti gugu manang diduk may makubesi jadi gudang do salah fungsi dia kapunguan say pinayutihut jala juk do ibe rupani binereng di tanah perserahanon jala IBP aidus do nakut tuan IBP bere do ibe di punguan ni si metuan ibe bolu merulau si metuan ibe akan berperibe si metuan ibe atas nama punguan ni si metuan ibe dang gabe barani ibe mabuan ulos do perbuipir dede majalo ibe dia tuhur riborui dang barani ibe mandosong ni ji adong na dibe isarani di punguan si hobing anak boru bere ibe bere manggar batu sulang boru ro parbona pasugi di pasah ma sinamu ni ibu to ni ibe menang pamuro di punguan ni atau tu akka hula ro nama begio buha las olo do na dibe muruk bolang sa tu boru bere ibe bere ge bidang dohot na sida sa pitu na sida gokon alai dang gabi mancalo tuhur bere ibe bere siap boru di soma na jujut aka kurang pemahaman so nauduk nakaning jujut duhu tahunon dia ka punguan nalai gudang do na suterima jala gudang do na madok bolo atas nama punguan dang masalah ninna ape hita tawapi punguan isa turut do hita na lau mangulaun hata ni ruhu do yang karuh ni ada na teule ima nasian bona pasugit asa wuhi hita mersede asa wuhi hita rak mangulehun ala supige hita manang nang terbaik kita bero dia kena mardonga tu siat tano hatubuan baik dia kaburuta ibotota nang bereta alai tapatu pama di tano perseranon ima perpunguan atau tu seheli tong do ikon hoti tadi ruhuti dia unang gabi akka belik manang nasuhar dia ke pengulaun dia deti ikut tong do hita adong aturan na martangga pazuzuri isiru akka rajani tutur isiru na lau tu isiru hita mabuah perbuipir tu isiru hita na lau manupaki jadi unang atas nama punguas sudi se pungero gabi mangulos sudi suang ni nang dia kata ni soba bolo manotor hule hatia boru hasuhuton ang gabi soba na sudi bere do ibe bere itu ributubi manyan aka parjongjong na
Jadi so nima sini video ta dina hurang odol so na somal binain tinongos yan belian pay mamulak ko sa luja oras man hita sa luna